053 Battle League presents Conquest. Adi kita yana ha Cerebro Bar, 053, let's make some noise! Yes, second battle naton yana nga gab-i. Pero bago tikangan, salamat anay aton mga sponsors. Siyempre, happy anniversary, Cerebro Bar. Ngan shoutouts, Tadtaray, Tapo Expo, Black Box, K-Box Studios, Read and Grow Clothing, kan Crystal, kan GL, Minis, Unhinge, RX Panda, 11th Street, Local Mindset, Blue Cheese, Ain't Fake, Two Birds, Two Stoned, Wasteland, X Dane Tattoo, LTP Apparel, Clutch and Mitch, Gems Inc. Tattoo, Lolo. D-Rich Apparel, Panit, Take Off, Gatal ngan Region 808. Shoutouts kan Gorilla Grains. Hiya it napa-healthy ha akon. Mga gusto umorder hin overnight oats, DM la ako niyo kay may porsyento ako. Yeah, shoutouts kan Arlo. Yeah, ngadi ha akon tuo. Tikang pa Giporlos. Let's make some noise para kan Hazy. Ngadi ha akon wala. Taga Samar gihap. Let's make some noise para kan Maki. Shout out sa mga upod. Yeah, waray na hira mag-coin toss. Magkalugar man kuno hira, so nagsabot hira na hi Maki it mauna. So, round 1, 2 minutes dapat, pero papatapuson ta. Maki. Ha una ko pa la nga pagbira, dapat maaram ka na, boss. Tatay na mismo tagsusumat, na puta, di ka malapos, ano? Oo, di ka malapos. Kay tak mga bara na waray para, patay na bata, yaw, mga ngaraba kay napataka, madagmit na mga rima, di mo kaya kay matinik, pumitik, sigurado na patay baon ka, sigurado na patay baon lamon ka, kay ta, tatanga-tanga, katawa-tawa, puro la amba, sugad ka lala, patay inayaw nga kada bira, mahumog it dugan-dugan na guba, ayaw pagtuok puta round 1 pa la. Kay puta tikang pa la han tarasa, mga liog nira ak tinabas, waray mo tsansa makatakas, kay tak speed baga hin running, sanglit kalaban nagkabaras. Kay kaduwak ayata hin nga putik, puta durot kahambugan, pero nga putik may lagay, maiya ta nak gintatamak-tamakan. Ba kay nakaduwa ka la bumatil ha 053, napapel ka na ha liga, pues. Usa ka la nga papel ha liga, akon mautak, very wise. Uutdon tak gamit laway, sanglit pamati tak advice. Ginpilo, bag-o gision, ginsukol ko la an size. Kay sugad iton proseso, pag umutod hin pa-crosswise. Sugad, pare, bumara, magdaog ka, waray tsansa. Pag ako na't sumurat, mga surat, nagigin bala ha im ulo nakarekta. Waray para pasensya, tak tira matagos, bisan ano nga depensa. Kay wak ka pa ha letra, puta diri mo pa kaya. From Samar to Tacloban, sugad karayo ta diperensya. Oo, batil la nim ginkanhi, pero ginhatag ha im disgrasya. Pakitawag hin ambulansya, kay puro gasgas ini pag-uli na bagan sumemplang ha kalsada. Oo, gintagan ko hiya hin gas, gas, kinauubusan na hin gasolina. Kaso naguba ko niya generator, an bombilya waray gumana. Kay diri ak nahadlok hit nga imo bara, kay it im bara pang 80-80, habang estilo ko sagasa tumapo, nag 50-50. Oh, 80-80, 50-50. Puta dinaan ha numero, inurasan ko nim kinabuhi, um-straight an mga linya, tut, patay na na pasyente. Nga nagtitikang pa la ako, Jaime, ayaw la anay pagtuok, nga noo gintapik ko hiya. Kay sugad pumatay hin lamok. May kuman, Mike, bulok ka gad. Yo! Diin ka mokita hin bulok nga nasugad it pagpatay it lamok? Bayot ka gad, Team Eroy. Yo, kay napatay ngani gad it lamok. Sugad iton. Puta, buba, puta. Tapos, nag-speed rap pa. Anak kalag MC na laban. Ikaw it nagdidinagmiton, pero ha pagpinamati kami it kinukuri. An puta, choker, an puta. Tapos, hit nga mga bara, an akon utok in tumarom nga bagat nagtahar. Puta, nag-utod hin crosswise, di ka man ngani ha akon mapasar. Yo! Round 1 game. Daw gad, daw gad, daw gad. Yo! Katima ko ig 3-0 hi Linux gamit 1 week prep. Yana, adi naman. I mean, Hazy versus Makitan, cancer, agi daman. Kay tima ko na igbadi baga no usa nga taga flip-top, sanglit maperde ak hini indihens. Mapapaawod, iningatan nga baga-baga kan idol han semis game. Yo, what up? Makitan. First stage mo pala, tas ako agad. Grabe naman it kamalasan. Kay kun huna mo pan training ground la ako, pues papakitaan tak yana hin sagaran. Kay ta mga bara in baga-baga hin, yo, kay ta mga bara in baga-baga hin kumaladkad nga kape nga imo natangaban. Sakto la it im apelyido kay magiging tan ka naman, katima tak yana pasikatan. Yo, pero kay tempted la ako. Kay nagkikita, Ginoo, oh my God. Deboto ak hit current sanglit dara-dara ko bay-ad, Ginoo, ay God. Pero para ha im, ha pagpatay ak nag-aram. Kay sacrificial lamb la ini nga bagat ikaw hi Isaac, tas ako hi Abraham. Yo, kay puta di pan mapabusog. Puta di pan mapabusog. Karuyag ko unta hin opponent pa nga mas makusog. Hi Saints na la unta. Total, nag-call out man an semis, an iya hamon, karawat ak unta hadto. Bisbog way kumita it bug-os nga 053, kun papaano ko papaluhuron nga santo. Yo! Joke la. Kun papaano ko papaluhuron nga santo. Yo, kay sayop ka han sinakban, boy. Ha gate may-ada Hazy nga naka-safeguard. Waray mo tsansa magdaog ha akon, bas pa di ano nga pag-play hard. Yo, waray mo tsansa ha akon, bisan pa di ano nga pag-play hard. Time. Whew. Kulba. Round 2 game. Oo, round 2 na. Mapaso, Huron versus Huron. Yakan ko round 2. Yakan ko round 2 na, kaya pasutak, iglulubong. Yana nga ML, tak reference, puta di ka masaler. Nagkakalayo it akon bars, dabagan skills na ni Baler. Kay puta pambato, kuno init hi Porlos, puta diri ak saludo, pero magiging hi Porlos, pride ka gud yana, kaya ak kalayo ka na prito. Ngan sige, ako na't underdog, pero diri ak sugad ka bobo. It iya rap name High C. Tunog ayam nga sinibo. Ngan ikaw la tak kilala nga High C, pero in real life nga habubo. Puta hababaw mag-isip, waray mo karapatan na dumulo. Pagtatamak-tamakan ko la nga hababaw, nabagalan, nanulo, kada bira ko naigo. Masakit ak mga tira nga baga kang binuno. Kay puta maluya pang bumara. Sanglit kada spit, gingguguliat na nila ni tanga. Sanglit ano nga Jaime, bangin parcel kay delivery la't nagdadara. Oo, puro guliat la nga yawa, maalingugog nga di puta. Gusto ko la ipahinumdom nga naiyo ipaalala, nga it lata nga waray sulod, baari nga sa lahat alinga. Ngan di ba lata ka, nag-aano ka dinhi kuya, ha junk shop ka la may pulos, pero dinhi ha liga, usa ka la nga waray nakwenta, kay pagkatapos tak kunuton bitch, diretso ka basura. Sugad mag-spit, makamandag, malamidusa tim kalaban, pagkatutok naging estatwa kay literal waray galawan, durog-durog tong kinawawang, uuwi tong gumagapang, nag-steal ako ha bars, sanglit nim utok kinalawang. Ngan pareho taga Samar, ngan magsangkay kami pare, kasugalawang ko Itachi, boy, patay inya kalahi. May ko na, may. Huh, puta ka, unja ka na magsangkay. Yo, round 2 na. Waray ko damo nga angles, pero may ko nasagap nga usa sanglit, aw, waray ko damo nga angles sanglit ig-expand ta nak nasagap nga duha. Kay balita ko, working in a BPO. Uy. Siring daw, "Hello." Hello. Tangayawa, bakat bayot. Tangayawa, bakat bayot. Pamatian niyo niya round 1, baga kalaw hin high pitch nga siya, puta, grabe katakot. Kay may hin idol nga sikat nga rapper ha este. Multisyllabic naman it iya forte. O, sabot na. Pan Alvin Cases it im hulmahan ha rhythms pa la nga hin kakorte. Sanglit bis diin kitaan, sabot nga kun tikang diin it iya hugis. Sakto nga idol niya hi Alvin kay pan chipmunks it iya boses. Oy, bars, joke la. Kay pan chipmunks it iya boses, di ba? Puta, baga kalot piit. Hit im ruta, sayop ka han, kay Yo, pabakakalo hin piit. Diri pan-battle rap itin boses, sayop ka han ruta nga ginmaneho. Di ka talaga pwede ngani. Kadto na la gawas hit Gaisano, pwede ka magtawag hit pasahero. Yo, kay, di ba? Pwede ka magtawag hit pasahero, pero kun nadiri ini, waray kulabot hin gabano. Kun nadiri ka magtawag hit pasahero, pwede ka man magginulyat hin taho, pero ayaw kay call center agent lagi ito hiya. Pero waray kulabot kay yana nga gab-i, di ka na mabenta. Yo, di ka na mabenta. Yo, kay call center agent ito hiya. Pero waray kulabot kay yana nga gab-i, diri ka na mabenta. Bis ka pa na-work ha BPO, yana nga gab-i, waray mo matatak nga linya. Yo, waray mo matatak nga linya, sanglit if you pick up the call, papation na la it niyo, tit, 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 puta, tunog hit iya lifeline. Cause of death, kay an call center agent naman yana it pinahiagom ko ta akon hotlines. Tay, waray pag-ura-ura ha im. Hiya ngay-an hi Jaime, from Giporlos, pero Barangay Malabag. Maaram kamo it karuyag it Malabag? An kan Mimac gin-body bag, ano? Yawa, pinerdi ka ni Mimac, puta, grabe an kabano. Kala ko idol mo hi GL, kay ano nim mga bara di palo, o. Konektado in nga linya. Konektado in nga linya, ini nga pusi maluhod, oo, palo ka na yana, pero palo nga palubog. Ngan diri ak maaram kon papansin ka la ha Facebook, o bangin kulang ka han atensyon. Yawa, taga-Samar la it hiya, tas nagdinireklamo ta flood control han im Eroy. Bago ka magreklamo ha gobyerno, unaha anay it kalugaringon nimo iho, kay panay ML ka na ngan la ha balay, tas palamunon ka pa ha iyo. Kun hi Plaridel, guhit ng palad, ini sampal in realidad. Sugad ako magpakulo, di la basta kinaladkad, o pakulo, kinaladkad, o ano, sige-sige. Pero wa simple nga sige-sige, pagbaliktad, gisi-gisi. Sugad la magbaliktaran, nanasama da kalaban, o panis ka na, durog ka na, basura it im galawan. Tapos matapat ka pa kan Maki, puta, olats ka na gagi, kay puro sayad la it im ulo, sanglit madagmit nga binari, o sayad, bari, konektado it nga linya, oo, gin-call out ko hi Sayad kay an kabaong para it ha iya. Ay, ko lagi, Mike, man. Yo! Waray ko round 3. Time. Yo. Yo, 053 Battle League Conquest, amo adton Hazy versus Maki. Pagaringa sa kamo kon humayon kamo adto nga muloy. An boto han hurado, 3-0 para kan Maki. Yeah.